Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa man tabi'ahudah, amma ba'du. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dapat kembali melanjutkan forum acara kesayangan kita, Tajasan, tanya jawab santai. Guru umpat batakun pang. Ayuha. Guru ulun nih hendak batakun inggih anu kawan ulun tuh ada baudu pakai banyu niur. Nah, kayak apa guru menurut pian? Bolehlah, sahlah wudunya. Nggih, mohon penjelasan pian guru. Umay pakai banyu niur lah. Inggih guru ay. Panjang umur asa kada suah pemenang rebudu pakai banyu niur. Nggih, nah itu guru kayak apa guru? Nang kita ketahui banyu niur tuh kesan nginum aja. Nggih. Jadi untuk bersuci, baudu, mandi wajib termasuk kesan menghilangkan najis. Itu banyunya kada kawa sembarangan. Ada banyu-banyu tertentu nang kawa dipakai dan nang kada boleh dipakai. Nah, ulama fikih dalam hal ini membagi banyu masalah sah kadanya dipakai gesan baudu macam-macam itu kepada 4 bagian. 4 guru lah. 4 macam banyu. Oh nggih. Nang pertama ujar ulama fikih narannya al-ma'ul mutlaq, banyu mutlak, banyu haja, banyu nang kada ada campuran apa-apa, banyu asli itu pang pada awalnya. Nah, nomor 2 namanya al-ma'ul musyammas, ujar kita banyu nang karena panas matahari. Nah itu. Nang nomor 3 al-ma'ul musta'mal, banyu nang sudah dipakai, maksudnya nang sudah dipakai baudu sebelumnya atau dipakai mandi wajib sebelumnya, itu sudah bekas dipakai. Nang keempat banyu bernajis atau al-ma'ul mutanajjis. Nah, dari 4 macam pembagian banyu tadi ada al-ma'ul mutlaq, al-ma'ul musyammas, al-ma'ul musta'mal, dan al-ma'ul mutanajjis. Ulama sepakat nomor 1 dan nomor 2 aja nang kawa dipakai bersuci, baudu dan mandi wajib termasuk membasuh najis. Nah, untuk air mutlak itu guru apa aja garang pembagiannya atau macam-macamnya tuh? Nggih. Oh, nang pemulaan tadi banyu mutlak. Nang pemulaan tuh. Nah, tadi sudah kita jelaskan. Banyu terbagi 4. Maka kembali kepada pertanyaan awal dulu, banyu niur kada boleh tadi, kada masuk kan, kada ingat ya. Berarti kada boleh guru lah. Kada boleh banyu niur. Tapi gasan minum boleh lah guru. Boleh benar. Boleh. Apalagi ditambahi es lawan satrup marjan hijau atau gula aren, mbah tuh. Masya Allah, panas-panas guru lah. Masya Allah, itu kurang banyunya. Jadi pembagian air mutlak tadi ulama pulang membagi sebanyak 7 macam. Oh 7 bagian nang masuk kategori air mutlak. Yaitu nang pamulaan banyu laut, air laut nang masin toh. Oh masin. Nah, mungkin kekawanan bisa aja mandi di pantai kayak apa rasanya kan. Karena mata kayak apa, tanginum kayak apa, masin kala. Masin gih. Walaupun masinnya luar biasa, tapi tetap sah dipakai gesan baudu, mandi wajib dan babasuh najis. Karena masinnya asli. Kada ada orang nama oihi laut mulai bahari. Masin sorangannya itu nang pamulaan banyu laut.
Yang kedua masuk kategori air mutlak juga air sungai. Oh, air sungai. Sungai halus, sungai ganal sama aja. Oke. Nah, walaupun banyunya kan kada masin kayak banyu laut. Oke. Apalagi banyu sungai tahu seorang kita warnanya ada yang jernih, ada yang karuh, macam-macam warnanya. Tapi tetap sah dipakai untuk bersuci. Banyu laut, yang kedua banyu sungai. Yang ketiga air sumur. Banyu di sumur. Baik sumur galian pakai manual, tangan bercangkul, sakrup, atau banyu sumur bor. Nah itu masuk kategori banyu sumur, maka sahaja dipakai. Meskipun mungkin ada nang betagar, nang karuh, kada apa-apa, sah. Nang keempat air mata air. Nah kayak di pegunungan atau memancar dari sela-sela bebatuan, dari kita mencangkul tanah lalu keluar sumber banyu sumber jurang. Itu sah juga. Nang kelima adalah air es atau air salju. Ini biasanya di daerah nang dingin-dingin, Kutub Utara atau negara-negara nang parakan kutub, nang kayak Rusia, nang kayak Tokyo Jepang. Itu negara-negara dingin yang sampai ada hujan salju di sana. Maka air salju itu, air es, sah aja dipakai dengan syarat dicairkan berdahulu. Amun pakai es batu kada kok bodoh ya Pak, rusak muha. Jadi dicairkan dahulu supaya airnya bisa mengalir. Walau dingin kayak apa tetap sah. Yang keenam air embun. Embun ini biasanya di kikisokan atau pagi hari itu kan ada nang paya turun pindah putih-putih, tapi basah tangan di tanah, di daun-daun tuh air embun. Memang asa kada mungkin Pak, tapi dikumpulkan Punya kebanyakan saya ambil segayung, saya asa baskom, hanya kau bodoh. Nah itu maksudnya. Nang terakhir nang ketujuh air hujan. Hujan wadah kita dia kan sahabat ini racak hujan, boleh langsung bodoh di tengah hujan bertanah imuha, boleh aja. Atau mandi wajib kan langsung berhujan ya, yang penting meliputi seluruh anggota yang dibasuh. Nah itulah ujar ulama banyu nang masuk kategori air mutlak, nang boleh dipakai gesan bersuci tadi. Siapa? Adakah lagi pertanyaan? Kawan urut ada guren. Silakan. Boleh silakan. Nah ini adakah syarat gurai? Syarat air mutlak yang kau kesan bersuci gurai? Syarat-syaratnya nggih. Betul bujur ada. Nah kita sedikit mengulang pamulaan tadi. Air terbagi 4. Banyu mutlak, banyu musammas, musta'mal dan banyu mutanajis. Tadi kan sudah kita pahami bersama. Nang sah dibawa bersuci itu banyu mutlak dan banyu musammas. Nah adapun syarat-syarat atau kategori air mutlak itu kayak apa? Ulama menjelaskan pengertian al-ma'ul mutlak yaitu tahirun, mutahhirun, ghairu makruhun. Maksudnya apa? Tahirun li nafsi, artinya suci untuk dirinya sendiri, kada bercampur napa-napa. Mutahhirun li ghairihi, nah bisa mensucikan untuk yang lain, artinya kawa dipakai untuk ibadah bersuci, gasan diminum, gasan bemasak, gasan batapas, gasan nang apa aja boleh. Itu arti mutahhirun li ghairihi. Dan ghairu makruhin isti'maluhu, tidak makruh memakai, artinya memakai air mutlak selain sah ibadah juga dapat pahala. Itu pengertian air mutlak. Tahirun li nafsihi, mutahhirun li ghairihi, ghairu makruhin isti'maluhu. Kemudian air musammas. Kan tadi air musammas kita pahami juga kawa untuk bersuci. Pengertiannya sedikit berbeda dengan air mutlak. Di mana bedanya? Air musammas juga tahirun li nafsih, dirinya suci, kada bercampur. Mutahhirun li ghairihi, kawa dipakai untuk bersuci dan lain-lain.
tetapi perbedaannya makruhun isti'maluhu. Nah, mutlak musyammas ini memakainya untuk bersuci atau kena badan makruh. Makruh ini fikih mengatakan pahalanya kurang. Ma'ul musyammas itu maksudnya banyu apa gerang guru? Nah, ma'ul musyammas ini secara bahasa Arab dulu musyammas yang dipanaskan. Terik matahari guru lah. Nah, itu maksudnya yang dipanaskan dengan panas terik matahari. Ini pun ulama lagi-lagi menambah syarat. Syaratnya ma'ul musyammas ini makruh dipakai. Jelas tadi kena panas matahari. Yang kedua, pemakaiannya ini juga di daerah tropis panas. Muninya di daerah salju, daerah kutub memang perlu air berjarang, air panas supaya mengurangi risiko kedinginan. Jadi makruhnya itu di daerah yang memang cuaca tropis atau panas. Yang ketiga pula, panasnya air air yang dipanaskan tadi itu di tempat yang bukan perak atau emas. Umpamanya ada kayak orang kesesugihan besi bak mandi emas atau perak, meskipun tajamur matahari 12 jam nyak ada apa-apa, tak ada makruh memakai li safaihima karena bersihnya zat emas dan perak tadi. Nah, kalau ada yang bertakun pula kenapa makruh dipakai banyunang kepanasan tadi? Ulama mengatakan alasan antara lain menghindari efek negatif pada kulit, bisa kering, bisa kena penyakit kulit. Jadi itu syaratnya banyu mutlak tahirun mutahhirun li ghairihi dan ghairu makruhin isti'maluhu. Sedangkan air musyammas tahirun juga li nafsihi mutahhirun li ghairihi, sama tapi makruh dipakai untuk bersuci. Kayak itu. Kayak apa ada lagi yang tak gunakan? Ada guru ay. Ini ada pulang kawan bila baudu itu di ember, ukurannya tuh halus gurai. Halus ember. Nggih. Lalu membasuh muka, tangan. Habis itu lawan batis-batisnya pulang. Nah, nggih. Nah, itu kayak apa, Guru? Airnya jumlahnya sedikit. Katanya sedikit. Nah, sedikit. Nah, yang dimaksud nang banyu yang boleh gasan bersuci itu berapa takarannya, nggih? Oh. Nggih. Nah, kayak apa, Guru? Berarti ini masalah banyu sedikit di ember atau namanya kayak apa? Nggih, bejar. Amun kita sambat di embernya tai betul halus, amun ganel tandun narannya. Nggih, Guru. Nah, ulama fikih kemudian membagi banyu dari segi jumlah sedikit banyaknya ada dua macam. Ma'ul qalil, al-ma'ul qalil banyu yang sedikit, dan al-ma'ul kasir banyu nang banyak. Arti banyu nang sedikit bahasa kita pikir dunal qullataini. Artinya banyunya itu takarannya kurang dari 2 qullah. 2 qullah itu berapa, Guru? Maksudnya berapa takar? Berapa liter? Enggak, berapa liter? 2 qullah ini memang di dalam kitab-kitab fikih ada beberapa pendapat. Tapi nang jumhur ulama memadahkan 2 qullah ini 216 liter. Oh, nggih. 216 liter itu sudah masuk kategori 2 qullah. Atau kalau hendak mengukur kada beliter nih, kada betuang dalam sebuah tempat, maka tempat itu minimal segi 4 kubus nang panjangnya 60 cm, lebarnya 60 cm, dan ketinggian atau kedalaman pun juga minimal 60 cm. 60 panjang, 60 lebar, 60 ketinggi atau kedalamannya. Itu sudah masuk kategori 2 qullah atau sama dengan 216 liter. Jadi tadi banyu nang sedikit itu banyu nang kurang dari 216 liter. Masalah banyu jarpendrian, banyu sedikit, banyu yang kurang dari 2 qullah, Guru tadi lah. Iya, bujur. Nah, sekarang nang banyu nang banyak tuh Bang kayak apa, Guru? Nah, tadi sudah kita pahami banyu nang sedikit artinya kurang dari 2 qullah.
Berarti bila dipadahkan banyu itu banyak, al-ma'ul kasir artinya air yang mencapai 2 kullah dan selebihnya. Minimal 2 kullah pas 216 liter. Amunnya lebih selebihnya hendak nang satandun ganal kah, hendak sasungayan kada apa-apa lagi. Nah bila baudu di ember nang halus tadi, maka tuh kayaknya pembahasannya air nang kena percikan basuhan pertama dari anggota wudu tapu rancingnya ke dalam ember nang belum dipakai, maka menjadi air musta'mal. Air nang musta'mal tadi nang kena percikan tadi kada boleh lagi dipakai untuk mandi wajib atau melanjutkan basuhan anggota wudu yang belum tabasuh. Nah tadi kan al-ma'u al-kasir 2 kullah. Kalau sudah lebih 2 kullah pas atau lebih, maka tasarah hendak berculup muha ke situ, berculup tangan, berculup batis atau tajun sekalian, atau sekata polancing aja tabulik ke airnya banyak kada apa-apa. Artinya sah aja kembali melanjutkan membasuh anggota wudu dengan air nang karena percikan perancingan tadi. Sama itu. Jadi solusinya kalau umpamanya di rumah kita itu banyunya kada mencapai 2 kullah, seember aja, segayung, sebaskom aja, maka cara yang aman dan nyaman, cara yang sah, jangan sampai kita jaga baik-baik, jangan sampai basuhan muha anggota wudu atau mandi wajib tadi itu jangan sampai kembali tapu rancing ke dalam wadah nang tadi. Caranya kayak apa? Kita pakai gayung halus, kita basuh sedikit menjauh supaya jangan tapu rancing masuk ke dalam ember tadi. Atau dan lebih aman, kita andak embernya ke atas tempat yang sedikit tinggi, kita memakai keran basah. Itu lebih selamat, menjaga banyu nang sedikit tadi kena percikan atau tapu rancing banyu nang bekas sudah dipakai membasuh muha atau mandi wajib sehingga menjadi mustakmal. Kayak apa? Ada lagi yang tetap kenakan sementara? Nah alhamdulillah. Ustaz Abin bagaimana? Paham dah Gurai. Alhamdulillah. Kalau begitu tanya jawab santai kita pada malam hari ini kita cukupkan sampai di sini dulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Insyaallah kita lanjutkan pada pertemuan berikutnya. Selahillah mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.